Ado guru manyampaian lah sarai. Ko nan ado buya manyampaian lah. Ai, inyo lah datang ka surau tu, guru buya nak manyampaian. Nah, iyolah. Ado buya lah sarai. Ko nan ado buya tarang manyampaian. Dek keceknyo buya nak manyampaian, inyo lah datang ka musajik. Urang ni elok kaluar. Urang ceramah agamo ni elok rumah. Diajak dek urang rumah, eh. Dah, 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 dah. Di ka surau nah, dah. Mandangan ceramah, cocok bau baju nasi bawah, bau baju duit bawah, tahu jo kaji minyak kecil duo. Ah, tantu dia tempuh tu nyo. Ada kecil dah, aku dah tantu deh. Dek dah, pino ju dah ka mangaji, lewat dah umur dah, oh. Nah, ka surau nah. Apa dia kau? Nah, aku dah tulis kan, oh. Nah. Ah, tu jadi bini ko nyenye, walau udah pernah kaji banyak dia tu dia. Dia dah, pai dah ka surau lai. Sakali sabulan wak bacaramahnyo, ako 10 kali sampai di buya cik, sampai pulang. Nah, tu nah. Ambiak ruku kau. Iyo, disuruah ado urang ambiak ruku. Ayo, ambiak ruku lah, namo lah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim, walillahi junudus samawati wal ard, wa kana Allahu aliman hakima. Liyudkhilal mu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, wa kana dzalika indallahi fawzan azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ila nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertama, yakni Bapak Pengurus Musala, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, kemudian angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo, kemudian yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, kemudian para pemuda harapan bangsa, pemudi syuting negara, teristimewa yang dihormati yaitunyo guru kito nan tingga di siko, yang selalu mengumandangkan suara azan demi terciptanyo salat berjamaah, kemudian mendidik dan mengarahkan anak-anak kita kepada jalan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka maulang-ulang kaji, takarok manjago, lupo mangingatkan. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini pertemuan yang membawa manfaat, rahmat, dan sebagai ladang ibadah di kito pado malam kini. Kito simpulkan puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukaddimah cukup sekian, mengingat dan manimbang wakatu lah baputa juo. Baiklah, ibu bapak-bapak, pado malam kini, siang lah manjadi angan-angan, kok malam malah jadi buah mimpi. Kito, yaitunyo baniaik untuak mangadokan pangajian ceramah agamo. Lebih kurang 15 ari yang silam, pangurus atau dayal manamui ambo, dan ambo janjikan, yaitunyo 15 ari sajak nan batamu sampai kini. Alhamdulillah, lai wakatu taluang, kito batamu muko dan maulang-ulang kaji, takalok manjago, lupo maingekkan. Ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan ambo sampaikan pado malam kini, yaitunyo tentang ibadah yang akan kita laksanakan di bulan Rajab ini. Karena 1 Rajab jatuhnya manuruik etongan takwim adalah tadi siang. Itu manuruik etongan takwim. Tapi kalau manuruik etongan kalender, itu hari Sabtu jatuhnyo 1 Rajab. Jadi, ibu bapak-bapak, bulan Rajab ko bulan yang istimewa, bulan yang mulia. Sahinggonyo, ibu bapak-bapak, bulan Rajab ko punyo gelar. Alalannyo bulan Rajab ko, ibu bapak-bapak, yaitunyo kecek Nabi Muhammad, "Ala inna Rajaba syahrullah al-aswad." Ketahuilah, kata Nabi Muhammad, bahwa sesungguhnya bulan Rajab itu adalah bulan Allah yang digelari dengan Al-Asam, artinya bulan yang tuli, bulan yang pakak, pakak daripado sagalo nan buruak, pakak daripado sagalo bentuk-bentuk dosa. Jadi, nan bulan Rajab tu, ibu bapak-bapak, nan tadanga dinyo nan elok-elok sajo, ibadah, amalan, kebaikan yang dikerjakan oleh manusia, itu nan tadanga dek bulan Rajab ko, ibu bapak. Sagalo nan buruak ndak tadanga dinyo doh. Mangkonyo bulan Rajab ko kito pergunakan untuk maningkatkan amal ibadah, mampaketek doso yang pernah kito lakukan. Sabab ibu bapak, doso awak banyak, kesalahan kito lah sambuah, lalai dalam beribadah, diulah mancari dunia, ibu bapak, sahinggonyo banyak dosa dan kesalahan. Seandainyo dosa dan kesalahan awak tu, ibu bapak, sagadang Gunuang Marapi, mangkonyo kito ansua-ansua mampaketek doso dan kesalahan awak. Alah caronyo, ibu bapak, adalah bulan Rajab ko adalah sarana dan prasarana, fasilitas di awak untuak mampaketek doso awak dengan malaksanakan ibadah. Ibadahnyo, Pak, Bu. Yang partamo, ambo baco dalam sabuah kitab, yaitunyo tentang puasa. Puasa di bulan Rajab. Alah ado amak-amak nan bapuaso tadi? Lah bara ari awak bapuaso? Ah? 2 ari baru. Ah. Kok dapek di bapak awak bapuaso ko, tantu dek awak keuntungannyo. Lamo jo untuang kito bapuaso. Supayo baa? Supayo basumangaik awak malaksanakannyo. Iyo, Bu. Basuo dalam sabuah hadis, nan kato Nabi Muhammad, "Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna Rajaba syahrullah. Faman shoma minhu yauman imanan wahtisaban, istaujaba alaihi ridwanullahi akbar." Artinya, kata Nabi Muhammad, siapa orang yang berpuasa satu hari di bulan Rajab. Waalaikumsalam. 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 Banyak tadi boleh, Mak. Ah, saudara, saudara. Tujuan pun ado katibo dan suruh boleh cara lain. Ya. Kironyo banyak ni katibo, ya. Ah, alah. Lah tanang dulu, amak, nan di tibo. Alah, jadi sudah dah. Lah, hadis yang ambo baco sabanta ko, bahaso awaknyo nan kecek Nabi, "Ketahuilah bahwa sesungguhnya bulan Rajab itu adalah bulan Allah. Siapa orang yang berpuasa satu hari di bulan Rajab dengan penuh keimanan dan keikhlasan, istaujaba alaihi ridwanullahi akbar." Artinya, Allah sudah rida kepadanya. Jadi, untuak mancari keridaan Allah tu, ibu bapak, salah satunyo adalah berpuasa di bulan Rajab satu hari. Ah, rida Allah ka awak. Alah rida Allah ka awak, ibu bapak. Ah, kalau lah puaso, berarti manuruik hadis Nabi lah rida, ya tak? Ah, mancari keridaan Allah ko payah, Mak. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Engkau adalah tujuanku, ya Allah, dan keridaan Engkau yang aku cari. Kuniang bukan dek kunik, lamak bukan karano dek santan, iyo samato mamandang Allah awak. Nan awak cari adalah keridaan Allah. Kalau lah rida Allah ka awak, yo mamak, yo bapak, mangko manyalasai dek iduik awak di dunia sampai ka akhirat. Iyo paliang kito takuti, iduik di dunia ko awak dimurkai oleh Allah, awak dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apolah kito pagunoan bulan Rajab ko, bapuaso awak agak sahari di bulan Rajab, Allah sudah reda kapado kito. Wa man shoma yaumaini, dan siapa orang yang berpuasa 2 hari di bulan Rajab, 2 hari awak bapuaso di bulan Rajab, nan kecek Nabi, la yasiful wasifuna min ahli sama wal ard, ma lahu indallah illa minal karamah. Arti baso awaknyo, siapa orang yang berpuasa di bulan Rajab 2 hari, mangko bersaf-saflah malaikat langit dan malaikat bumi. Nyo buek saf banyak-banyak, nyo basusun-susun ibu bapak, kamudian nyo malapor kapado Allah. Ado kato malaikat ko, "Labiah mulialah manusia daripado kami, lantaran nyo bapuaso 2 hari di bulan Rajab." Jadi labiah mulia awak pado malaikat, dek karano kito bapuaso 2 hari di bulan Rajab. Sia yang mangatokan? Malaikat tu bana yang manyampaikan kapado Allah, "Tidak ada kemuliaan kami, karena mulia manusia daripada kami, Karena manusia itu berpuasa 2 hari di bulan Rajab. Wa man shoma salasata yaum, dan siapa orang yang berpuasa 3 hari di bulan Rajab, ufiya min bala'id dunya wa azabil akhirah, wa junun wa juzam wal barsi, wa min fitnatid dajjal. Artinya, siapa orang yang berpuasa 3 hari di bulan Rajab, maka Allah akan menghindarkannyo daripado bala dunia dan azab akhirat. Tainda awak daripado bala dunia, tainda awak daripado azab akhirat. A nan bala dunia, Pak, Bu? Kini banyak bana bala dunia tu. Gampo, banjir bandang, angin kancang, tamasuak corona COVID-19, iko tamasuak bala dunia, ibu bapak, yang mahantam awak. Sahinggo lah tabedo awak dinyo amak-amak jo apak-apak, kalau lah kanai bala dunia ko. Mancik banyak, pianggang sambuah, padi tapulang, amak-amak, itu adalah bala dunia kasadoalahnyo. Seandainyo ditimpanyo di bala dunia ko, ibu bapak, ndak dapek nan kawan sabuik doh. Jadi, bala dunia ko sangaik dahsyat apabilo manimpa kito. Supayo awak tahinda daripado bala dunia, bapuasolah kito 3 hari di bulan Rajab. Insya Allah, Pak, Bu, tahinda kito daripado bala dunia. Iyo. Kalau di Sumatera Barat kini, lai tanang-tanang jo awak, yo ndak? Tapi kalau di lua, dicaliak lewat di berita, di TV One dan di YouTube, lah bara banyaknyo gampo-gampo tiok sabanta so di lua daerah awak ko nyo. Banjir bandang, banyak ibu bapak, saudara-saudara kito yang ditimpa dek bala dunia. Jan sampai lo tibo ka awak, ka nagari awak, ka diri kito sandiri, malalui berpuasa 3 hari di bulan Rajab, dengan harapan bala dunia tidak akan datang manimpa kito. Sudah tu alai azab akhirat. Azab akhirat ko, ibu bapak, apabilo lah dipajamkan mato nan duo, lah balipek tangan ka ateh dado, diantaan ka rumpun nan layua, ka tanah nan labang. Di tampek istirahat kito yang tarakhir, liang lahat garan namonyo. Di sinan lah mulai, bapak, azab akhirat kito tarimo. Walaupun di dunia alun kiamaik, tapi nan azab akhirat ko sajak di alam kubur lah mulai diberikan oleh Allah kepada manusia yang durhaka. Supayo kito jan kanai azab akhirat, kito bapuasolah 3 hari di bulan Rajab ko, ibu bapak. Sebab azab akhirat tu azab gadang. Dunia ko azab ketek nyo lah. Dunia ko dunal azabil akbari, kato Al-Quran. Dan sesungguhnya azab dunia itu adalah azab paling kecil, azab nan paling gadang bisuak di kampuang akhirat yang akan dirasakan oleh manusia yang durhako kapado Allah. Narako, ibu bapak, bara angeknyo narako tu, kalau kau caliak dalam kitab, Pak, Bu, 10 juta kali lipat dengan panas yang ada di permukaan bumi. Bara angeknyo tu, 10 juta kali lipek. Kalau duo kali lipek angek, tigo kali lipek, Pak. Sedangkan kini jo lah kalian pasiang awak ninyo. Suhu panas tu, ibu bapak, kini lah mendekati 45, 47. Lah ampia samo di Lubuak Aluang. Lubuak Aluang tu, ibu bapak, daerah Sumatera Barat, derajat kehangatan nyo, ibu bapak, 45 derajat. Kini Lubuak Aluang di Guguak ko ampia samo angeknyo ka timpuah ka kusiangnyo. Kalau lah 50 derajat, ibu bapak, ndak talok doh awak babaju lai, dek saking angeknyo. Pakai TV, 24 jam awak duduak, ibu bapak, baru nyaman awak. Apolagi bisuak di akhirat, bara angeknyo api narako yang akan diazabkan kapado manusia yang berdosa, yaitunyo 10 juta kali lipat dengan angat yang ada di permukaan bumi. Ini kato urang manahan tu. Gantian dengan awak tu, mah. Kalau dipikia-pikia dalam ati, dipikia lalu dimanuangan, takah tu bana azab Allah ko dahsyatnyo di akhirat, mungkin ndak takao dek awak maningga sumbayang. Iyo ndak? Takuik awak maambiak doso. Takuik awak maningga sumbayang limo kali sahari samalam. Ndak amuah awak malakukan maksiat doh, kalau kito manuang-manuangan azab Allah di akhirat nanti. Dan salah satu untuak mahindar diri kito daripado azab Allah, yaitunyo di akhirat nanti, Bapuasolah kito 3 hari di bulan Rajab. Kemudian, ibu bapak-bapak, urang yang bapuaso 3 hari di bulan Rajab, Allah hindarkan daripado panyakik tigo parakaro. Ado panyakik nan paliang barbahaya, ibu bapak, tigo macam. Sampai kini panyakik tu, ibu bapak, alun ado dokter yang mampu untuk mangobati. Saurang dokter alun mampu manciptakan kapsul atau pil untuk mambunuah panyakik ko, ibu bapak. Hanyo sakadar ibu bapak mancegah sajo untuk manyembuhkan sampai detik kini, panyakik nan tigo tu, ibu bapak, alun ado ubaiknyo doh. Hanyo panyakik nan tigo yang Allah hindarkan kabake kito, yang bapuaso 3 hari di bulan Rajab. Yang partamo, panyakik junun. Tantu ibu panyakik junun. Panyakik junun tu panyakik gilo. Putuih salai kandua salampih. Kantuang asai tabang nyo galak bakikiak-kikiak. Ayam malompek ka ateh paga nyo galak mangakak. Akolah putuih tali balakang ko mah. Ah, samo dengan nyo gilo. Takuik awak gilo ko mah. Yo kan dulu kadang-kadang urang nan die. Ancak nan gilo awak, Buya. Baa batua? Awak kalau gilo kan ndak ado kanai hukum lai. Sumbayang gai awak ndak bangarajo, ndak badoso doh. Dicilok lah punyo urang, ndak badoso doh. Ado awak gilo mah. Ayo batua ibu bapak, urang gilo tu nyo masuak sarugo, tapi sabananyo gilo ibu bapak tetap dihitung oleh Allah Subhanahu wa Taala setelah baliak barakal, dosa akan ditimbang, pahala akan ditimbang, kalau nanti di kampuang akhirat setelah dunia ko kiamaik. Apo dapek awak jo sampai gilo lu andanyo? Ado nan mama jo papa pengen gilo? Ya, awak gilo sudah, Buya. Ah, yo lah, ado urang namo gilo nah. Nah, ibu bana urang gilo ko mah, ado di daerah Batusangka, nyo saurang guru, antah di ma pulo kanainyo, ndak jaleh, ah, gilo nyo, Bu. Ah, tapi gilonyo ndak cukuik lagi gilo pado apo namonyo, barasiah. Bajunyo digosok, disetrikanyo, nyo bagincu, babadak bagai. Tapi nyo bajalan jo nyo di sangka tu, kadang di cumpa limo kaum tu nyo banuah duduak. Kalau urang ndak tahu, sangko urang nyo urang waras, nah, kadang-kadang ka mabuk, apo tu di bapaknyo nyo lah gilo. Ah, barasiah tu pakaiannyo baru. Ah, saurang wanita yang model tu, ibu bapak-bapak, bajalan tangah malam, baa lah kiro-kiro. Ah, tu takuik awak panyakik manimpa awak. Ah, mangkonyo, dengan kebesaran bulan Rajab ini, berpuasa 3 hari di bulan Rajab, Allah akan menghindarkan kita dari penyakit junun atau penyakit gila. Yang kedua, deh, penyakit yang nomor duo yang Allah hindarkan bagi kita yang bapuaso 3 hari di bulan Rajab, yaitunyo penyakit juzam. Ah, yang dikatokan juzam, panyakik kolera. Putuih-putuih tangan, putuih-putuih jari kaki, bakuduang sampai ka lutuik. Makin lamo, makin abih jo mak, bakarek juo, bakarek juo. Sainggonyo lah kuduang kaki kaduonyo, ibu bapak-bapak. Kalau saisuak namonyo ko panyakik kolera namonyo. Ah, dalam bahaso Arabnyo panyakik juzam namonyo. Kalau di zaman kini dunia lah canggih, mak, panyakik diabetes namonyo. Panyakik gulo, tapi gulo-gulo basah. Ha, urang panyakik gulo basah tu, ibu bapak-bapak, manuruik urang ilmu kesehatan, urang ahli panyakik, adalah jarak yang paling jauh dari jantuang awak akan meledak. Apabila seorang mangidap panyakik gulo basah, akan malatuihlah di dalam tubuhnyo ko, yang paling jauh dari jarak jantuangnyo. Nan paling jauh dari jantuang awak di tubuah awak ko adalah ampu kaki awak. Yo nah, atu mangkonyo urang panyakik gulo basah tu kakinyo, ampu kakinyo nan taruih malatuih. Ah, ko nan tapak. Kenapa? Itulah nan paling jauh dari jantuang awak lataknyo di tubuah awak. Ah, kalau lah dapek panyakik gulo tu, Pak, labiah main awak mah. Ado nan pitih dak samalian dalam sakuan, ado gai gunonyo tu. Alai, ko makan bagaan, Ndak buliah makan nan lamak-lamak. Kok dapek makan tu manjalang matoari ka tabanam, ndak lo buliah banyak doh. Panyakik gulo ko ka baliata ka babedo mah. Kok bagerak awak mangaluan karingek talalu banyak bana awak bagerak, ndak lo buliah. Indak bagerak awak mamak ndak lo buliah. Alah banyak larang jo pantangnyo kalau kito lah mangidap panyakik gulo. Iyo nah. Ah, kok di ambo mamak. Ah, bialah pitih 200 ribu di saku, tapi salero ndak mantap. Diatan urang dandang ayam, dendeng ayam jadi. Talua dadar punah. Samba jariang, jadi ado-adoan. Ndak buliah kuat sato lah. Ah, jam bara jo naiak makan, ndak ado larang jo pantangnyo. Malam, Pulang mangaji pukua 2, pukua 2 baliak litak paruik dimakan nasi, mi goreng bagai. Ah, tu tandonyo kito sehat. Tapi kalau lah kito lah mangidap panyakik gulo, amak-amak jo apak-apak, itu lah agak payah awak untuak mamakan sasuatu yang ka dimasuakan ka paruik awak. Iyo, Bu? Alah, ado kito lah dapek panyakik gulo. Alah, apolah amak-amak, ibadah di bulan Rajab, Mari kito pasang niaik dalam ati awak, katiko kito makan sahur, ari nan katigo, puaso mah, ado niaik doa untuak panyakik awak. Kok seandai mangidap panyakik gulo awak, awak mintak kapado Allah katiko makan sahur. Ya Allah, ya Tuhan, nan kecek buya-buya tuanku-tuanku, bapuaso tigo ari di bulan Rajab ko bisa mailangan, mainggalkan dari panyakik gulo. Ya Allah, hindalah ambo dari panyakik gulo. Kok sadang panyakik gulo ambo kini, ya Allah, cabuiklah panyakik ko di batang tubuah ambo. Stabilkanlah gulo ko dalam batang tubuah ambo. Sabab gulo ko nyo ndak lah buliah talampau kurang dalam tubuah awak doh. Nyo samo jo tensinyo. Kalau lah talampau randah lo nyo, ndak lamo doh. Ah, jadi, ibu bapak-bapak, panyakik gulo ko kalau lah dapek dek awak, sagalo macam panyakik lah murai induaknyo ka tubuah kito. Ah, jadi, jan dianggap remeh panyakik gulo ko, Pak. Ambo paliang takuik panyakik gulo. Sabab ambo lah mancaliak urang pernah dapek panyakik gulo tu. Kalau gulo basah dapek, mamak jo apak-apak, anu kaki tu di Bapaluik jo, no, anak putiah, no. Bapaluik, ah, kadang mambaresak kalua tu nanah-nanah di darahnyo. Baunyo lah urang abi, kok panyakik gulo kariang mah, badan kuruih, paluah busuak baunyo. Kalau katiko nyo bagarah tu kalua karingeknyo, ndak talok duduak dakek urang panyakik gulo kariang ko, ibu bapak. Nah, jadi ko ibadah di bulan Rajab tigo ari, ibu bapak, sabagai kapsul, pel, kito makan bapuaso tigo ari di bulan Rajab, dengan harapan kito taindak dari panyakik gulo. Amin, ya rabbal alamin. Alamin. Yang katigo, panyakik yang Allah hindarkan bagi orang-orang yang berpuasa di bulan Rajab tiga hari, yaitunyo panyakik barsi. Apo yang dikatokan barsi, panyakik biras? Barsi tu kan baso Arab, baso awaknyo barsi tu panyakik balak. Mamutiah saurang ko di pipinyo, ha. Apo dah di tangannyo putiah-putiah tu, di ateh panau kelasnyo. Balang bantuaknyo. Kalau kudo balang mah maha haragonyo. Iyo ndak? Tapi kalau urang nan balang mah, ai antah nan ka dibaco. Bara lah karajonyo urang kalau dapek panyakik balak tu, ndak ado ari tu. Onyo padusi rancak dapek panyakik balak tu. Panyakik balak tu pabot, sakiknyo ndak ado tu. Nyo ndak gata, kecek urang nan mangidap. Ndak ado gata, ndak ado sakik, tapi a nan labiah panyakik biras tu nyo malu nan tadorong. Lah gengsi awak, minder awak basuo jo kawan-kawan, kok baralek ka rumah kawan tu, amuah awak ndak pai, kan wah, karano kito lah mangidap panyakik biras tu. Ah, baa caronyo supayo awak taindak lo dari panyakik biras tu, ah? Tigo ari bapuaso di bulan Rajab, insya Allah mudah-mudahan Allah manghindarkan kito dari panyakik barsi atau panyakik biras. Apo panyakik di bapak-bapak yang sampai kini alun ado dokter yang bisa manciptakan pil jo kapsulnyo lai? Iyo. Di zaman Nabi Isa, yo tu. Di zaman Nabi Isa, Oh, nan panyakik miras ko, Nabi Isa yang paling hebat dokternyo. Saraiknyo cuma baiman bana ajo nyo. Lai amuah baiman kapado Allah, ha, diawai dek Nabi Isa panyakik urang nan panyakik balak ko, ilang sakejap ibu-ibu bapak-bapak. Ha, di zaman Nabi Isa lah tabib atau dokter yang bisa menyembuhkan penyakit yang banamo miras atau panyakik balak. Ha, ko lah ibu bapak-bapak keuntungan berpuasa 3 hari di bulan Rajab. Kemudian, sambungan hadisnyo, tainda daripado fitnah Dajjal. Wa min fitnatid Dajjal, tainda awak daripado fitnah Dajjal. A yang dikatokan Dajjal tu, Dajjal tu kalau ciri-cirinyo, matonyo ciek tantang kaniangnyo. Bara tingginyo Dajjal tu, Bu? Tagaknyo di lauik nan paliang dalam, indak tabanam mato kakinyo doh. Dama-damanyo pun indak tabanam doh, Bu. Ah, bara katingginyo. Ah, nyo nanti datang turun ka parmukaan bumi ko, Pak, Bu, setelah Hajuj dan Ma'juj lapeh. Hajuj Ma'juj tu kan dikuruang dek Rajo Zulkarnain, ibu bapak-bapak, dalam sabuah lembah, didiamnyo daripado timah basi, nan Hajuj Ma'juj ko dikuruang di sinan, ibu bapak-bapak. Jadi, Hajuj Ma'juj ko nyo ka kalua dari kurungan tu. Dari sajo, nyo giriak-giriaklah dindiang ko mamak jo apak. Dari sajo lo. Nyo gigik, nyo cukia, nyo bor, sainggonyo dari sanjo sampai pukua 4 bakarajo supayo dak lapeh dari kurungan. Kironyo manjalang pukua 4 atau lah lewat pukua 4, manjalang subuah ka masuak, takaloklah Hajuj Ma'juj ko mah. Ah, dalamnyo takalok, nan di lubangnyo ko data baliak. Ah, takah tu jo karajonyo sampai kini Hajuj Ma'juj tu nyo. Ah, dari sanjo manggiriak, mambor, supayo nyo kalua dari kurungan yang dibuek dek Raja Zulkarnain. Ah, akhirnyo inyo takalok manjalang subuah. Tasintak, dinyalang cek mato lah data lo baliak. Ha, bitulang lo manggiriak baliak. Itu jo karajonyo mamak sampai kini. Pada suatu hari nanti nyo ka dilapehkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Allah yang ka malapehnyo, ibu bapak-bapak. Ah, kok seandai lapeh lah Hajuj dan Ma'juj tu, ah. Ah, nyo dari gunuang mangabuik lai nyo ka bawah tu. Mangabuik lai nyo di Gunuang Marapi ka bawah. Gunuang Kanekek mangabuik lai nyo ka bawah tu. Nyo sita sagalo makanan yang ado di parmukaan bumi. Lai ado juo makanan manusia, lai ibu bapak-bapak nyo abihan sadoalahnyo. Batang karambia dimakannyo mamak, dibongkanyo karambia sah dari urek, sampai ka pucuak habis. Dibongka lo saus ibu bapak, habis sampai ka pucuak. Sainggonyo ibu bapak-bapak ndak ado lai makanan yang ado di parmukaan bumi lai. Ah, manusia kelaparan lai ibu bapak-bapak. Ah, sudah tu Hajuj Ma'juj tu ilang antah ka mano. Hajuj Ma'juj tu ndak jahek doh. Inyo ndak ka mambunuah urang, inyo ndak ka manggigik awak, ndak ado. Cuma inyo mahabiskan makanan sajo karajonyo nyo. Lai ado makanan, arti namo makanan nyo sita abih kasadonyo. Setelah makanan abih, nyo ilang antah ka mano ibu bapak, itulah kekuasaan Allah. Ah, setelah manusia ko kelaparan, karano makanan ndak ado yang tingga lai, ah, mangko manusia ko kelaparan ibu bapak. Ah, dalam kelaparan, iman ko lah mulai ibu bapak buyah lo. Iyo ndak? Iman awak ko kadang-kadang ibu-ibu bapak-bapak murah buyah tu katiko kito kelaparan. Ah, baru ibu bapak nan Dajjal tadi turun. Manganyo karajonyo Dajjal ko ka mamujuak awak jo makanan. Lai amuah awak baiman ka inyo, diijiannyo makan, dikanyangnyo paruik awak. Kalau ndak amuah awak maikuik inyo, ditangkoknyo awak mamak jo apak-apak, diangiannyo ka matoari. Sabab nyo matoari dijangkau sajo dek Dajjal ko ibu bapak, ditangkoknyo ka gamua, diangiannyo ka matoari mereka. Kalau kito ndak amuah baiman jo inyo, atau maikuik inyo, apo nan Dajjal ko ibu bapak-bapak? Sabananyo nan Dajjal tu kini lah bermunculan. Tapi nan sabana Dajjal tu alun turun lai. Tapi kalau nan Dajjal tu sabananyo lah bakaliaran kini, mamak jo apak. Sia nan Dajjal tu? Bu. Sia nan Dajjal tu? Kalau kini ko ulama su namonyo. Ulama su. Apo yang dikatokan ulama su? Ulama yang jahat. Paham ti? Ulama yang jahat. Lai. Ulama su tu, ibu-ibu, bapak-bapak, ulama mampajuabalikan agamo. Nyo banyak munapiak. Muncuangnyo mangatokan nan elok, tapi atinyo indak. Ah, itu yang dikhawatirkan dek Nabi wakatu iduik. Ambo paliang takuik, kecek Nabi, di akhir zaman nanti bermunculanlah ulama-ulama jahek. Ah, nan ulama jahek ko lah, ibu bapak, ko lah samo jo Dajjal. Yo lah, nyo ulama tapi jahek. Ah, itulah Dajjal. Ah, nan kito bapuaso 3 hari di bulan Rajab, insya Allah kito terhindar daripado fitnah Dajjal. Sudah tu, ibu bapak-bapak, sambungan hadis, "Wa man shoma sab'ata yaumi," siapa orang yang berpuasa 7 hari di bulan Rajab, tadi tigo marompek ka tujuah, ampek jo limo, anam di ampeknyo. Ah, sia urang nan bapuaso 7 hari di bulan Rajab, ghulliqat anhu abwabal jahannam, mangko dikuncilah pintu narako nan tujuah. Jadi, kalau 7 hari awak bapuaso di bulan Rajab, takunci pintu narako tujuah dek awak. Di pintu narako tu, Pak Bu, dari kini kito kunci. Baa caro manguncinyo? Ha? Bapuaso 7 hari di bulan Rajab, takunci pintu narako dek awak. Sudah tu jan dibuka lo baliak. Ha, nyo mama tu kan dikuncinyo. Dia lah dikunci patang ko. Ha, sudah tu dibuka lo baliak. Baa caronyo kito mambuka pintu narako? Yaitunyo kito durako kapado Allah Subhanahu Wa Taala. Lah sumbayang limo kali sahari samalam, bampok tiap malam, mancilok 1 hari, ha, tu lah mambuka pintu narako tu. Ha, ditutuik dari kini pintu narako tu, ha. Salah satu manutuik pintu narako nan tujuah adalah malaksanakan puasa 7 hari di bulan Rajab. Wa man shoma samaniyata yaumi, siapa orang yang berpuasa 8 hari di bulan Rajab, futihat anhu abwabal jannah, mangko dibukalah pintu sarugo nan salapan. Jadi, kalau 8 hari kito bapuaso, pintu sarugo lah tabuka, pintu narako lah takunci. Kalau lah tabuka pintu narako, lah takunci pintu, lah tabuka pintu sarugo, lah takunci pintu narako. Terus sarugo lai. Iyo. Pintu narako lah takunci, pintu sarugo lah tabuka, terus sarugo lai. Sarugo, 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 sarugo. Kecewa. Ha, ini urang ko bayo ka sarugo awak. Iyo. Tapi pai padek pabaleh. Ha, puaso dak buah. Dak takao dak muluku. Puaso 10 hari bulan Rajab karajo banyak. Ha, banyak awak yang dak kuat atau dak sanggup berpuasa. Padahal karajo barek talua dek awak. Gunuang Marapi dipanjinyo, tonggak dibawonyo. Dari pagi sampai patang ka sawah jo ka ladang, simin nan dikacau-kacaunyo. Mampu manusia untuak mangaja dunia, tapi kalau untuak maisi dalam akhirat, banyak manusia yang tidak sanggup. Iyo ndak? Iyo. Iyo, Bu? Iyo. Bajalan ka puncak Gunuang Tarikin tu, Pak, bara kilo dari siko. Didaki dek umaik manusia, Pak. Tapi katiko pai sumbayang bajamaah ka surau, mah, 50 meter dari rumahnyo. Sangaik jauah. Ndak talok dek urang pai ka musajik tu, mah, jauah rasonyo. Tapi katiko untuak mangaja dunia, banyak manusia ko yang kuat dan banyak yang sanggup. Jadi, ibu bapak, mari kito bapuaso 8 hari di bulan Rajab. Wa man shoma asyara yaumi, dan siapa orang yang berpuasa 10 hari di bulan Rajab, 10 hari dek Pak Bu. Ah, untuaknyo, Pak, bapuaso 10 hari di bulan Rajab, lam yas'al minallahi illa. Artinyo, urang nan bapuaso 10 ari di bulan Rajab, indak ka mamintaknyo kapado Allah, terkecuali Allah kabulkan permintaannyo. Amin. Walau cito-cito awak nan alun kasampaian, keinginan kito alun terwujud. Sajak saisuak sampai kini badoa bakinan satu, namun cito-cito alun juo sampai lai. Baa caro supayo dikabulkan Allah keinginan awak ko? Bapuasolah 10 ari di bulan Rajab. Insya Allah, bajalan tibo di bateh, balayia tibo di pulau, malantiang tibo di tampuak, mukasuik sampai di amah pacah. Kalau kito bapuaso 10 ari di bulan Rajab. Sabab keinginan kito kapado Allah tu banyak. Iyo, Bu? Iyo, banyak keinginan awak ka Allah. Sambuah. Kadang manangih di tangah malam minta katulungan. Ya Allah, ya Tuhan. Deh, payah bana iduik, ya Tuhan lai. Rasaki payah. Kebutuhan rumah tanggo samakin tinggi, laki pengangguran. Oh, ya Allah, ya Tuhan, oi. Tangah malam maratok maminta katulungan, tapi hanyo sakadar mamintanyo. Sumbayang kadonyo tingga. Pulang bininyo nak sato lah. Dibawa pulang suruah nak antai ka surau jo. Tu si anu tu jadi lah ka surau taruih bansai je ni. Ha, keceknyo bansai jo mama. Iyo lah. Iyo dah kato banyak awak. Ayo. Banyak. Abah mama siko pernah rajin-rajin juo. Tuan-tuan dari Pahang, baik tu bos kuah, aku juo hebat. Upaya lo mancari manusia nan takah itunyo. Pernah lah, baik tu bos kuah. Uang siko je kalua mek lah. Tapi yo kado takado, Pak. Samoi bae Makkah. Di Makkah tu nan banyak urang datang ka situ sia? Dari lua negara. Dari Indonesia, dari Afrika, dari Timur, nan masarakaik Makkah tu nyo cilak-cilak inyo. Mangano sinan, kadang nyo manggaleh. Katakan dulu kaulaan. Kaulaan piara mama jo apak-apak nan banyak datang dari lua. Nan penduduk di setempat tu ibu apak ndak bara doh. Malah nyo mancari iduik nyo ka lain. Ha, takato ni bubua ko mah. Diadoan ceramah di masajik Raya Pala Surau. Datang urang Kana Ampek, datang urang dari Tungka, tibo dari Pala Lapai Pati Kayu, anak urang Pala Surau nan kalua. Jadi, wah, itulah hukum alam bantuaknyo. Di ma ado pangajian nan pangka ko, yo ndak yo waras. Raminyo dek urang nan datang. Tapi alhamdulillah, sado datang, alhamdulillah, yo lah. Ha, ini tibo, yo. Namo ko perdana, pernah danga, ko perdana awak maadon acara, yo lah. Mudah-mudahan acara nan batiko ko taruih bajalan, jan dipikia lo rami langangnyo. Kok kadang-kadang kando lah langang, mati deh. Abah bui muncuang dalam tu masyarakat, wah, namo tibo, mambalah, tah. Sagan awak buya dari lua. Ha, ko sagan awak mangku buya dari lua, buya nagari ko jaku. Ha, nan di lua ko yo, ko nan kini mah. Mangku buya ka kampuang awak ko yo, pikia-pikia awak ni. Tibo buya dari lua, tibo limo baleh urang. Kadang buya ko nyo ado lo nan kadang-kadang paralu urang banyak di. Masa ini urang nan batah hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangaja basulang kan. Nah, iyo, mulai urang tu, apa iyo? Jadi, ni bapak-bapak, kadang-kadang ado nan macam itu, tapi saharusnyo ndak macam itu doh. Sado bareh, sado di tanah, baranyo lah iyo tu, yo ndak? Sabab kalau nanti ado surau panuah masajik, pacah di umaik datang ka surau, mako bacaramah, ndak ado bacaramah. Ayolah, tambah. Di nanti anggo masyarakat tungkah, kalua sadonyo, ndak ka basuo-suo. Kau ndak tahu ya, surau dah, tu kan kayaknya. Karena surau gadangnyo, barapo? 4 kali 4 dah. 4 meter lebar, 4 meter panjang. Kolam panuah namonyo. Alhamdulillah lah. Cepat sebagai pengurus. Lah. Sudah tu, ibu bapak, "Wa man shoma khamsa asyrata yaumi," siapa orang yang berpuasa 15 hari di bulan Rajab. Mulai hari ni, Nyo dari sahari tadi mah maningkek, maningkek, maningkek sampai 15 ari. Ah, sia urang nan bapuaso 15 ari di bulan Rajab, ghafarallahu dzunuba ma taqaddama min dzambi wa baddalahu bi sayyiati hasanati. Yang baso awaknyo, urang nan bapuaso 15 ari di bulan Rajab, Allah ampuni sagalo doso nan sudah-sudah. Ma taqaddama min dzambi, doso awak nan sudah barlalu, nan ituang banyaknyo lai. Satahun yang sudah barlalu, 2 tahun yang silam, 4 tahun yang sudah terlewati, banyak doso awak ko, mamak, yang kito karajoan mah. Adek baratik bapuaso 15 ari di bulan Rajab, Allah apui sadonyo doso awak, wa baddalahu bi sayyiati hasanati. Dan Allah tukalah nan buruak awak jo nan elok. Kaburuakan salamo ko dituka nan elok tu nan lah. Karano awak kan banyak nan buruak, dah. Nan bantuak nan buruak tu, parangai. Pangicuah, pancilok, malu urang, babuak tiok malam, babujiang satiok ari, sakik paruik mancaliak urang, ako buruak namonyo ko mamak jo bapak. Ah, dituka jo nan elok tu nan lah. Ah, tuka jo tu nan lah lai. Rajin zikir, rajin sumbayang, baco Quran, ka musajik pangana tiok ari. Ah, sayang ka urang bansaik, santun ka anak yatim, piratin jo mancaliak urang susah, ako nan ditukanyo tu lah, nan buruak jo nan elok. Kok salamo ko kadang-kadang awak caliak urang bansaik, doa je doa. Tahai. Paduonyo patuik untuak maulurkan tangan. Ako ibu bapak-bapak, tamasuaknyo namonyo kito parangai buruak namonyo. Ah, makonyo, bapuaso 15 ari di bulan Rajab, Allah ampuni sagalo doso yang sudah barlalu, dituka buruak awak jo nan elok oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man zada, zada ajrahu, kecek Nabi. Siapa orang yang manambahi daripado 15 ari, awak tambah 15 ari ko mah, ka 16 ari, atau 17 ari, atau sampai sabulan awak puaso di bulan Rajab, siapa orang yang manambahi berpuasa daripada bulan Rajab 15 hari, Allah akan tambah pulo pahalonyo. Bak kecek urang Minang, tambah aia, tambah gulo. Aia ditambah, gulo indak, ambah. Yo ndak? Aia jo ditambah aia, gulo indak, ambah dayak jadi. Ambahnyo, tambah sagu, tambah gulo, tambah aia, tambah gulo, tambah gulo, tambah aia. Ditambah dek awak puaso di bulan Rajab ko labiah dari 15 ari, Allah akan tambah lo pahalonyo, tapi tidak dikecekan bara imbalan. Ukuran takaran tidak dikecekkan doh. Bara banyaknyo ndak ado dikecek, tapi akan ditambah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, kalau nan sarancaknyo baturuik-turuik. Tapi kok seandainyo indak baturuik-turuik, buliah. Seperti puaso Nabi Daud. Nabi Daud bapuasonyo, sahari bapuaso, sahari perek. Sahari puaso, sahari perek, itu puasa Nabi Daud namonyo. Ah, awak pokoknyo awak ituang bara sanggup awak lah. Sebab baibadah ko mastata'tum, bara sanggup awak. Jadi paso-paso bana lo. Ah, tapi untuak baibadah ko ndak baa lo. Mati dalam baribadah, rancak ibu bapak. Sudah tu ibadah di bulan Rajab, ibu-ibu bapak-bapak mambaco dalam sabuah kitab, "Wa man shalla ba'dal maghribi 20 raka'atin yuqra'u fi kulli raka'atin Fatihal kitab wal ikhlasa, wa sallama asra bi taslimatin, hafazallahu min ahli baitihi wa iyalihi min bala'i dunya wa azabil akhirah." Apo suaranyo? Mati. Ah, suaranyo, hadis yang ambo baco sabanta ko, siapa orang yang sholat. sunat 20 rakaat di bulan Rajab. "Man sholla ba'dal maghribi 20 rakaatin." Sia urang yang sumbayang sunaik sasudah solat magrib di bulan Rajab 20 rakaat, "Yuqra'u fi kulli rakaatin Fatihatul Kitab." Nyo baco satiok rakaat tu Al-Fatihah, dan ayatnyo Qul huwallahu ahad, 11, yaitunyo 11 kali. Jadi, satiok rakaat Qul huwallahu ahadnyo 11, 11 marot. Apo contohnyo? Sumbayang nan 20 rakaat di bulan Rajab. Lah bakarajo atau alun? Ah, kok alun, buweklah sudah ko. Pokoknyo, sasudah magrib di bulan Rajab. Sabulan lamo masonyo, mah. Kok bisa tiok malam rancak bana. Tapi sakali minimal salamo bulan Rajab kito kapok sumbayang 20 rakaat tu, ah. Usalli sunatan rakaataini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Dibaco doa-doa, "Inni wajjahtu wajhiya," rancak, lansuang ka Al-Fatihah, boleh. Sabab nan mambaco doa iftitah tu hukumnyo sunat. Dibaco batambah pahalo, ditinggali badawa ndak batal doh. Ah, sasudah waladdallin, amin, dibaco Qul huwallahu ahad 11 kali. Satu rakaat. Yo. Ndak takaja dek nan dari Isya, Pak, kalau bisa baco. Oh, lain. Isya tu buliah talek saketek, Pak. Isytighalu bil ilmi afdalu ta'at. Berbimbang dengan ilmu sarancak-rancak taat. Lalai sumbayang Isya awak sangenek dek bakarajo amal ibadah, tidak apa-apa. Di sumbayang Isya ko waktunyo panjang. Bara lamo tu, sampai 3.30 masih ado waktu Isya. Ha, jadi, untuangnyo apo jadi bapak-bapak sumbayang 20 rakaat di bulan Rajab tadi? 20 rakaat, yaitunyo Allah akan manghindarkan kito, ahli kito, keluarga awak, daripado bala dunia dan azab akhirat. Jadi gunonyo untuak mahindar, mambentengi keluarga awak. Siapa yang dikatakan ahli baitihi, ayah awak, induak awak, anak awak, kakak awak, adiak awak, minantu awak, cucu awak, itu ahli baitihi namonyo tu. Akan tahindarlah sagalo nan tadi tu mah, di bala dunia dan azab akhirat, kalau kito malaksanakan sumbayang sunaik 20 rakaat di bulan Rajab sasudah solat magrib. Amin, amin, amin. Ha, karajolah bisuak. Ha, tapi kalau bapuaso, Mak, kadang-kadang dia perminta, ya. Ambo kalau mangarajo sumbayang 20 rakaat ko, Bu, lah sudah bapuaso, katiko lah puaso lah. Cubo, bapuaso ko kan sunaik lo manyegerakan berbuka. Ha, babuko tu sunaik lo disegerakan. Kalau sahur sunaik ditakhirkan. Ha, batua-batua lo kasayang tu nan lah kawan. Kok babuko, segerakan capek. Tapi iyo lah masuak ka buko, ah. Ha, kok di daerah lain, kok dah buko, nan kacau-kacau ni buko, eh. Kacau buko, eh. Kuat nama tu? Jadi dia jam. Alun jo leh. Ah, minumnyo lah, Bu, sebenarnya. Ah, dah tahu soro, buat orang pesoro. Ah, jadi mama ada apa-apa, ah, namonyo tu kadang-kadang lah mata palo kosoan namonyo. Ah, namonyo nazru bisahwat namonyo, mancaliak dengan syahwat. Di mancaliak dengan syahwat tu mambatalkan pahala puasa. Ah, jaman nan baru urang mancaliak kolak dalimo, iyo lah manganang judah urang sakuah. Iyo lah. Kan dulu mamak ko, ah, papak tu talua dadar digoreng pukua 6 di urang rumah, eh. Alah, makapuak baonyo. Anyo pai ka dapua cigo sanek. Wah, iyo dah muai gulai. Ah, tu namonyo mak lah bata pahalo puaso. Puaso awak lai sah, tapi pahalonyo lah bata. Anu dapek awak payah bakarajo, tapi konten 0,0. Ayo, panik batatangganyo ni. Ha, tu mangkonyo baribadah dan baramal tu pakai ilmu. Ha, jan awak urang mambuek awak buek lo, donduang aia, donduang dadah. Tambah urang banyak maamal, awak buek lo sinan, kalau ndak tantu doh ilmunyo, ndak usah awak amalkan. Karano amalan tanpa ilmu, fahuwa mardud wa la tuqbalu. Tidak diterima, kemudian ditolak oleh Allah Subhanahu wa Taala, kalau mengamalkan suatu ibadah yang tidak tahu awak ilmunyo. Yo lah? Jadi nan sumbayang 20 rakaat ko, ibu bapak, tu untuangnyo mamentengi kaluarga awak dari parubalahan dunia dan azab akhirat. Kalau bapuaso awak, ndak usah lah dulu. Di mamak-mamak pirai bapuaso, magrib langsuang kanyo sakali. Yo lah? Sabab Allah ko sayang ka awak, nyo takuik lo awak ka taniayo. Ha, tu mah, ko sayo ko capek nan ne. Kalau awak ka sahur, takhir kan? Ha, ko dapek-dapek adanyo ampiang-ampiang imsak. Atau umpamonyo fajar lah. Ha, imsak kan ado, kadang imsak di mana kan? 10 minik sabalum imsak masuak, ko dapek tu awak basahur adanyo. Takah tu lah sayangnyo Allah ka awak, yo ndak? Ha, supayo paruik awak ko ndak talalu lamo manahan itang. Ha, lamo tahan, yo ndak? Ha, jadi kan kito capek babuko, supayo kalelahan awak tu capek bangkik tanago baliak. Ha, beko sumbayang tarawih, tarawih lewat. Ha, sumbayang tarawih nan ceramah lo 2 jam. Oh, cido lai namonyo, eh. Nah, bulan puaso kan cido lai namo. Sumbayang 20 rakaat. Apo lagi sumbayang 27 Rajab. Eh, 27 Ramadan. Ah, tu sumbayang kada umua. Sudah tu sumbayang tarawih. Wah, sampurno kue wah sumbayang malam 27 Ramadan. Cuma diguguak itu nyo, beda tu lah. Ha, sumbayang kada umua tu kan limo kali satahun. Yo nah. Ha, tampek-tampek lain dak ado tu. Banyak indak? Lah, itu amalan sumbayang sunaik sasudah solat magrib. Kemudian namonyo ibu-ibu bapak-bapak, al-istighfar Rajab namonyo. 1 sampai 10, awak mambaco al-istighfar Rajab. 1 sampai 10 hari bulan Rajab ko, awak badoa tiok ari. Berzikir awak tiok ari, waktu tidak ditentukan. Pagi boleh, zohor boleh, sore boleh, malam pun boleh. Yang pokoknyo 24 jam, awak mambaco zikir istighfar Rajab. 1 sampai 10, Subhanallahi hayyul qayyumi. Subhanallahi hayyul qayyumi, Subhanallahi hayyul qayyumi. Subhanallahi hayyul qayyumi, Subhanallahi hayyul qayyumi. 101 satiok ari, 1 hari sampai 10 Rajab. Alah tu karajo tu. Sabagian lah tahu leh, Bang, nan ma nan indak, ndak tantu di den tu. Ado guru manyampaian lah sarai, ko den anu, ado buya manyampaian lah. Ai, inyo lah datang ka surau tu, guru buya nak manyampaian. Nah, iyo lah. Ado buya lah sarai, ko den anu, ado buya tarang manyampaian. Dikeceknyo buya nak manyampaian, inyo lah datang ka musajik. Urang ni elok dulu. Urang ceramah agamo ni elok rumah. Diajak dek urang rumah, eh. Dah, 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 dah. Di kasuruhan dah. Mandangan ceramah, contoh baubah jo nasib awak, baubah jo iduik awak, tahu jo kaji banyak kecil duo. Ah, tantu di dalam tu nyo. Ada kecil dalam tu dah tantu deh. Deh, dah, pino ju dah ka mangaji. Lewat dah umur dah, oh. Nak kasuruhan dah. Apa dah kau? Nah. Ko tulis kan, oh. Nah. Ah, tu jadi bini ko nyenye, walau udah pernah kaji, banyak dia tulis dia. Dia dah, pai dah ka surau lai. Sakali sabulan wak bacaramah nyo, ko 10 kali sampai di buya, cik, tapi pulang. Nah, tu nah. Ambiak ruku kau. Iyo, disuruah ado urang ambiak ruku. Ayo deh, ambiak ruku ni namo lo. Ambiak lah, Pak. Atu lah ibu bapak. Lah, sudah tu, 11 sampai 20, batuka lai. Samulo bulan Ramadan, Bu. Kan nambah tukar doa tu. 1 sampai 10 doa yang bulan Ramadan. Kalau urang mambali rumah rami. Ah, kalau Ramadan 1 sampai 10, doanyo satiok wakatu tagak sumbayang tarawih, ya, nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Allahumma shalli sayyidina wa nabiyina wa habibina sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arhamni wa liwalidayya bi rahmatika ya arhamar rahimin. 1 sampai 10. Kalau malam ni dulu, kalau magrib Ramadannyo, rahmat turun 1 sampai 10. Ah, mangkonyo rahmat nan awak minta. Allahumma arhamni wa liwalidayya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ah, 11 sampai 20 batuka lai. Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baa mangko Allahummaghfirli dari 11 ka 20? 1 sampai 10, rahmat Allah lah turun ka parmukaan dunia. Sudah tu, amak-amak, dek rahmat lah turun, baru kito maminta ampun kapado Allah lai. Ah, setelah awak minta ampun kapado Allah, 21 sampai 30, batuka lo doanyo, "Allahumma a'tiqni minan nari wa adkhilnil jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ya Allah, ya Tuhan, Pangasiah Panyayang, lapehkanlah ambo dari siksa narako yang sangaik angek. Ah, tu makna itu mah. Ah, jadi, diantui jo apak caro. Allahumma a'tiqni minan nari, wa liwalidayya wa adkhilna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salian jo apak dicek. Dari salian jadi juo. Cuman, bah, dalam sabuah hadis, siapa orang yang berdoa kepada Allah, luponyo mandoakan ibu dan bapaknyo, mako putuihlah razakinyo salamo 40 hari. Ha, tu mangko nyo badoa sapanjang tali bawok doa. Panek ka tiang nampuang. Sagalo doa dibaco. Tapi ruponyo ndak ado doa untuak ibu bapak tu mah. Ha, nyo tu nyo sorang ari minta, nyo tu apa dah takana nyo. Mangko putuihlah doa razakinyo salamo 40 hari. Ha, tu mah hati-hati. Jadi kecek bawa ai tu apa tu? Dek inyo mangkonyo ado katubiahan awak dah. Kadang-kadang urang kan ado nan manci kaya. Nah, ya, ado nan salasai deh. Manyasa nan bayah inyo. Ado nan manyasa, bayah. Kok dari inyo nan lai tu ya. Iyo ndak? Ari manyasa nan bayah kaya inyo. Bantuan. Sajak dulu lah tantu dia, baranak dia nan pandai. Nah, jadi ndak paralu doh model tu doh. Yo nah, nan kawajiban awak ka ayah awak mamuliakannyo dan manghormatinyo. Nan tangguang jawab inyo ka awak, inyo lo nanti nan ka ituang di akhirat. Ah, ndak paralu awak dandam ka apak awak tu. Ha, ini tangguang jawab. Dah. Baliak kito ka istighfar aja baliak. Dari 11 sampai 20, batuka doanyo lai. Zikirnyo, a lai. Subhanallahi ahadus samad, subhanallahi ahadus samad, subhanallahi ahadus samad. 101, dari 11 sampai 20 Rajab. Dari 21 sampai 30, batuka lo doa zikirnyo, a lai. Subhanallahi rauf, subhanallahi rauf, subhanallahi rauf. 101 dari 21 sampai 30. Jadi, nan bulan Rajab ko, baradiak kakak mamak jo papak jo bulan Ramadan kamuliaannyo. Ambo jo bulan Rajab ko sangaik rindu, Mak. Badan rindu jo bulan Ramadan. Kalau bulan Ramadan awak rindu ka datang, sainggonyo, adeh lamo nak bulan Ramadan ka tibo jo lai. Rindu awak jo bulan Ramadan. Ah, jo bulan Rajab ko lai rindu awak. Baa mangko rindu awak ka Ramadan? Baa mangko rindu awak ka Rajab, Mamak jo Bapak? Karano pambakaran dosa di bulan tu banyak ladang ibadahnyo. Mulai tadi lah bara banyaknyo, Mak. Main duit ka malam partamo lai. Tadi malam tu. Ambo alhamdulillah tadi malam ambo ceramah peringatan Isra dan Mi'raj di Munggai, Padang Pariaman. Sudah ambo ceramah jam 1.30. Ah, sudah tu ambo nak pulang doh, ambo di situ sajo. Ambo basakik tu motota laki pukua 3. Ah, pokoknyo ambo ndak lalok. Sabab kato Nabi, "Man ahya awwala lailatin min Rajab." Siapa orang yang menghidupkan malam pertama daripada bulan Rajab, batanggang-tanggang pado jago, dari magrib sampai subuah basuak, ado limo pakaro diuntuangan tu lah. Malam tadi badahnyo tu ah. Nan ma nan indak mangarajoan, malang lah nasib awak. Alhamdulillah, Pak, ambo malam tadi lai. Alah 5.30 ambo tibo di rumah. Ah, sudah tu sumbayang subuah. Subuah kan kini 5 saparampek, Bu. Subuah lah kini. 5 saparampek ambo azan baru. 5.30 tibo rumah sumbayang subuah, balalok lai. Ah, dari sanjo, ah, tu lah dorong. Oh, pokoknyo ndak lalok ka sapiciang je lah, Mak. Limo untuangnyo tu. Malam tadi, Pak. Indak ado basuo di malam nan lain, Mak. Di bulan Rajab ado tu nyo. Di bulan Sa'ban tak ado, di bulan Ramadan ndak ado, di Syawal ndak ado, Zulqa'dah ndak ado, Muharram, Safar. Rado doh, Mak. Nan maidupkan malam partamo ko cuman bulan Rajab ko, ibu bapak. Ah, jan urang anggap remeh je bulan Rajab ko, kadang-kadang lah tu lah. Lo bulan Rajab lah, ya. Ah, kalau tu bulan dua, bulan dua, tu ya. Maret, Juni, April, Oktober, November, jaleh, ya, bang, ko jaleh. Salah satu gaji manimo. Ado untuang pitih ka balaku, apo bulan deh. Tapi kalau untuang ka baibadah, mah ndak apo doh. Bulan-bulan Arab ko banyak nan ndak apo urang kini. Dia apo lah bulan Arab ko? Nah, lain nomor dua, nomor dua, Pak. Tu yo. Ah, bulan apo namo? Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sa'ban, Ramadan, Syawal, Zulqaidah, Zulhijjah, pat duo baliak. Ado ma nan maidupkan malam partamo ko, Mak, di bulan Rajab basuonyo. Jadi, mako dapek, kok lah malang awak nan malam tadi, Mak, tahun depan kito kaja lai. Kok iduik awak. Tapi tamasuak malang awak. Bulan depan taruihlah awak lai ndak basuo di bulan Rajab ko. Taruih awak basuo di bulan Rajab. Tapi apo kok awak sikat bantuak ko kini? Alun tahu lai. Antah panyakik datang manimpo awak, awak tergeletak di tampek lalok, ka baibadah awak ndak kuat lai. Salagi mangkonyo awak kini sehat, pergunakan sebaik-baik sehat ko untuak baibadah. Pergunakan sehat sebelum datang sakik. Pergunakan hidup sebelum datang mati. Pergunakan kaya sabalum datang bansaik awak. Kok lah bansaik, ah, nan ka dibaco lai. Awak pingin basadakah, pitih bana nan indak ado. Tu mangko di pitih kini pupuah basadakah sabananyo, eh. Kok ndak pitih badoa-doa nan ka uang. Kok di uang bantah kato sia barang nyo, eh. Bantuak kerempeng mati pitih dah. Hanca wakatu pitih tu mah sadakahan. Urang tidak akan pernah miskin yang rajin bersedekah. Lun ado tadanga ado urang awak bansaik basadakah tu. Lun ado tadanga tu, ah. Deh, si anu tu lah bansaik marintiang. Deh, anu. Inyo rajin basadakah, ndak ado tadanga tu. Tapi deh, si anu tu yo ibo mancari ni. Rumah lah tajua, kabau lah tajua, sawah lah tagadai. Dek anyo, mampok. Banyak nan urang lapiak tu. Yo lah? Yo, Mak? Nah, jadi, sudah tu, ibu bapak-bapak, ibadah di bulan Rajab, mambaco Qul Huwallahu Ahad 12 kali satiok ari. Pak, Bu, satiok ari mambaco surah Al-Ikhlas 12 kali. Ado pandapat mangatokan 11 kali, ado 12 kali, tasarah. Di Nabi, dak baa doh, buek 12. Jadi 11 kecek Nabi, ah, tangkuik tu. 11 kali, 12 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Siap tu? Ah, sampai 12 kali. Ah, untuangnyo doh mamak jo apak-apak mambaco Qul huwallahu ahad 12 kali salamo bulan Rajab. siang. Ah, nan bana lah, alhamdulillah, nan bana lu bisuak mulai mambaco, eh. Barana kalamonyo duo kali, ndak abih 10 minik dah. Cubo tu. Udah dari lua baco, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Lah tigo lah. Ambo raso kalau 12 kali tu ndak abih ge ari 10 minik dah. Bara tu wakatu sakeneknyo, untuangnyo sagai gadang. Sia nan maama di ibu apak, doa nan sabanyak tadi, bapuaso di bulan Rajab, kamudian mambaco Qul huwallahu ahad 12 kali satiok ari di bulan Rajab. Seorang wanita yang bernama Nur Abidah. Sia namo padusinyo, Bu? Nur Abidah. Nur artinyo cahaya, Abidah artinyo ibadah. Jadi cahaya ibadah. Jadi nan Nur Abidah ko ibu bapak, urang kayo malidah. Pitih banyak arato sambuak, di pasa toko badiri, di laman oto basusun, satiok bank badeposito, jo remot mambuka laci. Sabana kayo malidah, galang ameh, oh, subang ameh, maniak ameh, galang, karoncong, sagalo macam panuah di badannyo ameh, Pak. Jadi, pado suatu ari, nan Nur Abidah ko kabiasaannyo, satiok taun, Nur Abidah ko apobilo masuak bulan Rajab, sagalo kekayaannyo, pakiannyo yang mewah-mewah, nyo tuka jo pakian nan murah, nyo simpan dalam almari. Wah, cincin ameh nyo buka. Oh, galang, subang, maniak, galang karoncong. Nyo buka sadonyo, Mak. Sudah tu nyo simpan dalam almari. Ndak dipakainyo doh. Bajunyo sutra, nyo simpan dalam almari, nyo pakai pakaian biaso sajo. Satiok bulan Rajab tu. Itu kabiasaannyo wanita tu, Pak, Bu, nyo kayo malidah. Di zaman itu ndak ado tanding kekayaannyo doh. Nur Abidah tu. Payah lo mancari ni wabah seorang wanita kaya yang rajin beribadah. Dalam 1000 antah ko ciek, ibaraik mancari jarum patah dalam ijuak sabalambang, seorang wanita cantik kaya yang rajin beribadah payah mancarinyo. Yo. Yo, Mak. Yo, ado rancak nan rajin beribadah. Payah mancarinyo, mati karancaan tadi. Ah, kadang pai baroget tu malam, bajoget di ateh pentas, rancak. Gincu taba, badak taba. Musi nan katuju triping, putiah se mato tu. Ah, jadi di bapak-bapak nan Nur Abidah ko tadi, ko lah hebatnyo. Apobilo bulan Rajab masuak, sabab sagalo kekayaannyo, nyo abaikan samantaro. Ah, dibacolah dek urang padusi ko tadi, Mak, Qul huwallahu ahad 12 kali satiok ari. Akhir daripado Rajab, bapasanlah nan wanita ko ka anaknyo. A pasannyo Nur Abidah ko ka anak gadihnyo? Apiang-apiang abih bulan Rajab, Pak, Bu? Iyo. Iyo, Mak. Seandainyo amak mati, jan amak dibungkuih jo kain kapan maha. Tapi bungkuih sajolah amak jo kain kapan nan biaso. Insya Allah, Mak, amanah namonyo dipacik arek diganggam taguah. Ruponyo ibu bapak-bapak sudah baamanah di bulan itu, ruponyo Rajab akhir-akhirnyo mamak wanita ko memang aja sampai bilangan sudah. Gantang panuah cupak balanjuang, arwah bapulang ka rahmatullah. Baganjo suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manyapuik, mananam datang mancabuik. Ndak dapek digeser-geser doh. Maninggalah Nur Abidah ko, Mak, di ujuang-ujuang bulan Rajab. Dek karano amak lah maningga, dek anak gadih, Mak, takana nyo urang kayo di nagari. Mangkonyo ditungkuilah mandenyo ko tadi jo kain kapan nan maha. Ya tu, awak urang kayo di kampuang masak induak kain tuki jo kain kapan murah. Adi balilah kain kapan nan maha di anak gadih ko dibungkuih dek induak ko mah. Sudah dibungkuih, dibaik dimandian, sudah dimandian disumbayangan, diantaan ka rumpuik nan layua, tanah nan lambang, tapi istirahat yang tarakhir di baliak papan nan sahalai. Lah sudah diantaan induaknyo ko mah ka liang lahat, pulanglah anak gadih ka rumahnyo. Tibo di rumah, ari lah malam, kuok tibo takantuak datang. Manjalang mato ka lalok, tapikia-pikia mandeh kanduang mamak jo apak. Ruponyo takaloklah anak gadih ko tadi. Di dalamnyo takalok mah, datanglah mimpi ka inyo. Ah, mimpi anak gadih ko, marabo-rabo lah induaknyo ka inyo. Oh, piak! Kanai kecek karau. Ko mati den jan kapani den jo kain kapan nan maha. Ba mako bakapani juo den jo kain kapan nan maha. Ah, den ndak rela. Seandainyo angkau ndak tuka kain kapan den, angkau ndak ambo redai di dunia sampai ka akhirat. Maluluanglah anak gadih ko dalam mimpi maratok taisak-isak. Di dalam manangih ko amak tasintaklah urang padusi anak gadih ko tadi, dicaliak ari lah pukua 4 parasiang. Cameh tibo gamang pun datang, takana mandeh kanduang berang-berang dalam mimpi. Kabisuaknyo amak-amak jo apak-apak, pailah anak gadih ko ka kubua mandenyo. Diambiak sikap, diambiak tajak, dikali kubua mande baliak. Iyo ka dituka mah kain kapan induak jo kapan nan sanang elok lai. Dibuka kain kapan nan maha tu, dituka jo kain kapan nan sanang elok lai. Ha, dikali. Sudah takali, mak, tolah ai nan lo kubua gadang, tingga lai kubua ketek liang lahatnyo. Dibuka papan di urang tu, sak! Ruponyo amak-amak jo apak-apak, nan papan sabilah pabateh ko tadi tabuka, di baliak papan ko liang lahat, nan induak ndak basuo lai. Barasiah laksana sudah basapu kubua induaknyo, amak-amak jo apak-apak. Antah kama ilang lanyaunyo Nur Abidah ko. Sainggonyo manangihlah anak gadih dalam kubua, mak oi. Iyo bana amaknyo, basuruah ambo manuka kain kapan dek amak berang ka ambo. Kini lah ambo kali, tapi nan amak ndak basuo dek ambo, kama mamak, bapangan ambo namuah ko. Dalam manangih-nangih dalam kubua amak-amak jo apak-apak, tadanga suaro antah dari ma datang suaro. Oh, piak, jan manangih maratok juo. Induak kau lah salamaik, pulanglah nyawo sarato tubuah. Karato Allah pulang ka Allah, dari Allah pulang ka Allah. Namonyo ibunda Ada, inyo lah pulang kapado Allah nyawonyo sarato tubuah. Jan manangih, jan maratok, jan dipikian. Nan kini, wahai anak gadih, amalkan sajolah apo yang diamalkan oleh ibumu pada wakatu iduik di dunia. Amalannyo, buweklah, yaitunyo di bulan Rajab, mambaco Qul Huwallahu Ahad 12 kali satiok ari. Apo untuangnyo, Mak? Seandai mati awak nanti, ilang nyawo, ilang tubuah, pulang kasadonyo kapado Allah. Lah samo jo para-para wali awak. Angku Syekh Burhanuddin, ibu bapak maninggal dunia, dibuek kubuanyo di Padang Sigalundi, ulahan ibu bapak, indak ado tubuahnyo basuo lai. Kempes kain kapan mamak jo bapak ndak basuo tubuahnyo lai. Ah, kain kapan sajo ibu bapak nan bakubuanyo. Banyak para-para wali Allah, para-para urang kiramaik, yang dikuburkan hanya kain kapan, nan tubuahnyo ndak basuo lai. Awak barapik takatu pulo wadahnya, di saat awak mamejamkan mato, tangan dilipek ka ateh dado, pulang awak kapado Allah, iyo nyawo sarato tubuah lah adahnyo. Wah mati awak, iyo kain kapan lo mamak nan dipuluah ka liang lahat awak adahnyo. Tapi itu kelahnyo ndak sumbarang urang tu doh. Kamari-mari awak antah rapi, antah ka indak, Mak. Awak panciluah utak awak mada, mangaji pamalai, kusuak ati jadi sabuik lai. Sumbayang kalau tingga, bazikia nan amuah datang, di ma awak katakan itu. Ah, mudah-mudahan dek mambaco Qul Huwallahu Ahad 12 kali di bulan Rajab, dapek lo awak kiramaik nan takah itu, Mak. Mati awak pulang nyawo sarato tubuah kapado Allah. Amin ya rabbal alamin. Jadi, bapak-bapak, pado malam kini, rasonyo ambo bacaramah lah sangaik lamo. Ambo dak mambaco tentang kisah Isra dan Mi'raj pado malam kini, hanyo ibadah salamo bulan Rajab yang ambo sampaikan. Kok ambo baco lo masalah Isra dan Mi'raj, mungkin lamo bana awak ka pulang, mamak jo bapak. Masyarakat di Tungka indak biaso mangaji lamo-lamo. Tapi kalau amak-amak dari Palapai, Padang Karabi, ko lah biaso pulang pukul 2. Cuman warga di siko, kito ndak biaso macam itu lo. Cuman kito malatakan suatu pado tampeknyo, kalau di siko kito mangaji sanjo mulai, dan sanjo pun sudah salasai pulo. Jadi, pado malam kini pangajian khusus ibadah di bulan Rajab, sado nan ambo sampaian tadi, mudah-mudahan kito amalkan kasadonyo, tamasuak ambo sandiri maamalkan pulo. Amin ya rabbal alamin. Kok ado kato nan talonsuang, muncuang nan tadorong, jo kato-kato ambo minta maaf. Ah, mari kito samo lagi maaf, maaf. Baik, alhamdulillah. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Boleh ya? Alah, nyo dipaso lah mulo ko, wah, gitu ko. Ayo, nyo. Maksudnyo, lamo tu kok, wah, pasang suek. Mati tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Terima kasih kepada guru kito, Bang Imam. Mudah-mudahan ilmu yang kita berikan kepada kita bisa kita amalkan, kita sampaikan kepada keluarga kita, tetangga kita, anak cucu kita semua, insya Allah. Insya Allah. Awak tiap bulan sampai berapa, Bu? Sujud itu, ah. Halo, Bu. Abu yang cara apa pengajian ko 11 kali. Jadi kalau bisa korban waktu, nak korban banyak paham, salah korban salah paham, nak korban paham, korbankan waktu untuk mengisi ilmu. Apa, Bu? Jadi sebulan insya Allah sudah buka, Bu. Jadi, sudah ini, selamat pagi, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi.